February ni 23 tlawngkai ni khat zing a ṭhen hnihnak tualsung thuthang khaikhawm. CNDF sniper in ralhrang 10 an phil, hriamhrei ziangmawzat an lonsak. Ralhrang pakhat a pe aw, nungdam in pakhat an kai. Tualsung thuthang kan thok hlan te ah nikhua thuthang kan run ther duak ding. February ni 25 ihsin March ni 4 karlak ah Myanmar ram sung ih thlisia le ruahpi tlung ding timi thuthang khingbai a len ruangah rak cak khai tuk lo hram kei uh. Tifinriat ihsin thlisia in Myanmar ram lam cu a run pan ngai, asinain Sri Lanka ram lamah a pial ding ti a si ih cutluk ih lungphan ding a um lo. AI Info team ih an run tarlang dan vek a si le tu ihsi February ni 26 karlak ah hin Shan ram thlanglam le nisuahlam Kaya ramkulh ti pawl ah ramkip ah ruah a sur thei ih cun Yangon, Mandalay, Naypyidaw, Bago, Magway, Irrawaddy, Tanintharyi, Karen, Mon le Rakhine ram ti pawl ah hmun bawhkan in ruah a sur thei. Hmun hrekkhat ah rial le thli khal an tel thei ti a si. Kan dung tlawngkai ni nga zan ih One Friday Fight 143 ah khan Myanmar fighter Veronica in Israel fighter Shir Cohen cu split decision judge mark in a neh a si. Round thum an thong awk ah Shir Cohen in a khuai nuai ih Veronica ve thung cun counter attack in fuh zetzet in a rak dom. An tha a ruang aw men pam nain judge pathum lak ih pahnih in Veronica mark an pek sawn ruangah split decision in Myanmar fighter Veronica in nehnak a co. February ni 22 zinglam nazi 11 hrawng ah khan Falam peng nitlak sak lamah YAK 130 jet fighter pahnih in bom voi thum an thlak. February ni 21 zan kan ti ding maw? February ni 22 zing, vanghlan zinglam nazi 1 hrawng ihsi khan Chin ṭangrual ralkap sung ihsi CNDF sapel thiam sniper in zan ih khuahmuh theinak night vision scope thawn ralhrang ralkap 10 hnak ih mal lo an phil thei, tiah BBC thuthang ca in a run tarlang. February ni 21 zan ah khan Khuangli khua ih bukhuar ralhrang pawl CNDF in an nam ih hriamhrei laksak ngahmi an nei hnuaihni. A thaizing February ni 22 zing ihsin CNF le CC ralkap pawl in an nam ve ih ralthuam ziangmawzat an ngah sal lala. Ni 20 ih Khuangli ram ih kah awknak ah ralhrang ralkap pahnih an thi ih pakhat nung in an kai. Cun ralhrang ralkap pakhat CNDF ralkap kut ah a rak tlan lut. MA3 meithal zun khat an ngah. Chin ram saklam ih ralhrang ralkap pawl rak khamnak ah hin CBCC ti um loin Chin ralkap ṭangrual pawl an do tlang ih an peng sung ih ralhrang ralkap pawl kilveng rero phah in Falam peng sung kah awknak ah hin PDF Zoland khal ṭan an run khawh nasa tiah thei a si. CDF Tonzang in ramri lan in sumpai an khonmi duh lonak CDF Thado in thu an suah. Chin ram saklam Tonzang peng sung ih CDF Thado Council ram sungah CDF Tonzang in ram nawr in khua hrekkhat ih sumpai an khonmi cu an pomrem thei lo thu CDF Thado cun thu an suah. CDF Tonzang hin Thado ram sung ih Sanam, Tuabel le Linakuat khua ti pawl ih innsang pakhat ah sumpai tingkhat le hrek vivo in hranhram in an rak khon a si, tiah an rel. CDF Tonzang ih an hotu U Zo Mung ih thupek ih khon an si ih, a pe duh lo pawl cu hriamhrei kai thlah in ka lo kaihter ding, tiah a hro, tiin CDF Thado cun an thusuah ahcun an tarlang. February ni 15 le ni 16 ni ah khan Thado ram sung ih Sanam, Tuabel le Linakuat khua ih mipi pawl anmah rori in an va ton thu an rel. Hi khuathum hi kan pupa san ihsin Thado ram sung ih um kan si ih CDF Thado ti lo ziang council thaw hman in kan pehpar aw lo. Tualsung mipi duhdan vekin CDF Tonzang in hronak le hranhram ih sumpai an khonmi hi kan pomrem thei lo ih kan dodal vivo ding a si, tiah an tarlang. Cun Tonzang Council hin anmai hamṭhatnak lawng boruak an hai ti kan hmuh ruangah an zawng ahcun kan tel thei lo a si, tiin tualsung mipi pawl in an rel thu CDF Thado cun an thusuah ahcun an tarlang. CDF Thado ram sungah tuvek ih ram run nawr tahratin Tonzang Council an rung cangvai le sumpai hranhram ih an khon hi bansan hai seh uh, an run nawr hrim thotho asile CDF Thado le kan ṭuanpi pawl in a ṭul dan vekin kan lehrulh ding a si, tiah paukhauh zetin ralrinnak an pe. Kalaymyo ah Myanmar Airway vanzam thlakhat sung a cawl ding. Kalaymyo ah Myanmar National Airway, MNA, cu February ni 22 ni ihsin zuang nawn loin a langte ih thlakhat sung an colh hrih ding thu thei a si. February ni 20 zan ih Myitkyina ihsi Mandalay zuang suak ding ART 72-600 khualtlawng phur Myanmar Airway vanzam cu drone ih a ngah ruangah Kalaymyo khalah tuvek ih an colhnak san a si, tiin Myanmar Airway ih ṭuanvo neitu pakhat cun a rel. Vanzam ticket rak lei cia pawl khal an khirh sal thluh ih khualtlawng veivak ding mipi pawl an talbuai tiah thei a si. Mindat Kyaukphyu Saw zinpi an phit hrih. Tualsung sahimnak hrang ruatin Saw khuapi ihsi Kyaukphyu Mindat fehnak zinpi cu zan nazi 8 le khua ihsin zinglam nazi 6 karlak dothlengtu pawlkom siseh, mipi veivak siseh, fehsian a si hrih lo thu Gangaw District Battalion 13nak in February ni 21 ni ihsin thu an suah. Cun hi zin tluan ih mipi ralkap duty pawl in an lo check ding tikah ṭang lo te rak check awter hram dingah mipi kan lo ngen, tiah an tarlang fawn. Cun February ni 22 sun nazi 12 le minit 50 hrawng ihsi khan nazi 1 le minit 40 tiang hrawng Magui ramṭhen Thilin khuapi ralhrang ralkap pawl umnak hmunah Y-8 vanzam in ration le hriamhrei ṭum kua a thlak tiah thei a si. Ṭum khat ah fun riat vivo a thlak ih fun 24 a thlak. February ni 21 ni ah khan Gangaw peng Kyaukphyu khuapi ih pukpi ralkap hmun ihsin Pansan khuakim velah drone in bomb voi nga an thlak. Lairawn Kabaw hmunram Khampat khuapi ah February ni 20 ni ah khan inn a kang ih mi pahnih in nunnak an caan tiah thei a si. Vansiat a tongtu innsang Chin Info in kan tuarpi ih Pathian in tuarthiamnak thazaang pe hram seh tiah thlaza kan camsak. Chin Phunpi Ni Halkha ih bomb an thlaknak ah khan Union level khuallian luhlawn 17 le Chin ramkulh Chief Minister penghuap acozah hnaṭuan pawl hleiah tlangbawi U Kawl Lian Thang le sumtuahnak lam ih a zartopi company 42 ih rampi tit le thau liak bancin ralkap council milai pawl an tel. CDF Hakha in FPV suicide drone an thlah khan Lieutenant General Yapi, Industry tlangbawi Charlie Tan, tlangbawi Maung Maung Tin, Chin ramkulh CM Doctor Vum Suan Thang ih ho in thihphang ah lu sam mang loin an phar buai ti a si. An ningzak le tlawmla ah Hakha khuasung ih electric zung hnaṭuan Pa Sui Uk an kah that ih tlunah a rualpi pahnih khal an kai tiah thei a si. Cun Falam le Hakha karlak zinpi tluan ih khua nga ruk lai ah sunvu tein Y-12 vanzam in bomb an thlak. Mizoram sungah rit theih si ṭum li rori an kai. February ni 22 zarhpi zing nazi 4 ah khan Aizawl ihsi Champhai fehnak zin ah Maxicab motor pakhat sung ihsin number 4 gram 94 le hrek an kai. Motor driver Lalhmangaih Zuala Champhai Dinthar vengmi le motor sung ih to Lalṭanpui Champhai Zotlang, Lalthanpui Lunglei Farm veng, Ruthi Sangzik ih Lunglei Ramtharmi pawl khal an kai tel. February ni 20 zing nazi 8 hrawngah khan Zokhawthar palik pawl in Myanmar rammi Pa Za En ih mawnmi Maruti Eeco van motor sung ihsin lungthawh si fun hnih le number 4 sahpian bawm 12 rori an kai. Lungthawh si hi kg 10 a luan ih rupees ting 3077 man hu, number 4 gram 145, rupees ting 29 man hu a si, tiah tualsung media pawl in an ngan. February ni 20 thotho sun dir ah khan Champhai Police check gate ah Champhai veng sangmi Lalrinfeli kut sung ihsin number 4 hawng 10 an kai. Cun February ni 18 zan ah khan Champhai Hospital kawm Kawipui field ah Champhai veng thlangmi Lalhmingmawi le Ngurkhuami PC Rohlupui kut sung ihsin number 4 hawng 10 an rak kai thotho. Thailand ram Chiang Yai District Mae Sai peng ih February ni 18 ni lo sung ih an kaihmi lungthawh si tla hi cu a tamdan maksak a si. Sihlum ting 60 rori an kai. Bialtlang hmuanthlai retmi hnuai ih phummi dawm dip 30 khat ṭhet ṭhet in an rak ret. Tualsungmi pawl ih reportnak vekin thuneitu pawl ih an va zohfiah lai ahhin a kiangah rit theih si tham ding si awm tak mi pathum an kai nain Cute pathum cun rit theih si cu kan ta a si lo, tiah an ṭang. Iran ah tlawngta pawl in duhphorhnak an nei. Nuclear thu ih an dawr awknak thawi pehpar in President Donald Trump in Iran cu ni 10 ihsin ni 15 karlak lawng caan ka lo pe thlang. Hi sungih relremnak kan neih thei lo si ahcun thil duhnung lo zet a thleng ding, tiah a hro. A kaa lawng ih hro men a si lo. A hmaisa ih a rak kuat ciami USS Abraham Lincoln lawngpi tlunah a hnak ih tum sawn USS Gerald R. Ford raldo vanzam phurtu lawngpi a kuat ti kan thei zo ih, hmuh theih lomi F-35 vanzam, F-22 B-2 raldo vanzam ti pawl ih hleiah tu hi a netabik ah Portugal ih a hunmi C-5M Super Galaxy raldo vanzam cu England ram airport ah a ṭum lun lo zo. Kahpathir zunghruk ralrelnak hrangah Middle East ah hin raldo vanzam 250 lai a sek thlang. Buainak a sosan ding phan le an ram ih thuneihnak pumbilhtu pawl duhlonak langter in February ni 22 ni ah Tehran le Mashhad khuapi ih Sharif University le Amir Kabir University ih engineer tlawngta pawl duhphorhnak an tuah. Sakhuanak zawng ih Iran awphremtu Ali Khamenei thlawptu hrekkhat le kilhimnak latu pawl thawn duhphorhtu tlawngta pawl cu zin tluan ah an nek aw luih lo. Duhphorhtu engineer tlawngta pawl cun, "Dictator thi seh, kan hmuitinmi cu fehphung zate thleng linglet thluh a si," tiah auhla le catar an hawi. Cun tuikum thawk ih Iran ih duhphorhtu pawl, thuneitu pawl ih a thawngtel an rak thah ni 40 kim cam riahsiatnak an langter phah fawn. Thuthang cu hi zat in kan duh tawk phot mai ding ih tuiṭum theihkauhnak ding hrang ih ka run hrilmi cu Japan ralkap pawl ih an molh ruangah US le Canada ralkap mah le mah unau hmelpal in an kap aw ciamco. Ṭangtlang rori theihpal ih an kah awk ruangah ralkap 300 luan an thi timi leitlun ralpi pahnihnak san lai ih Operation Cottage timi thuhla kan hlawm aw ding. Hi unau hmelpalh thuanthu a rak thlennak hmun hi Asia khuamual le America khuamual karlak Pacific tipi tlunlam Alaska le Russia karlak ih Kiska tikulh te ah a si. Hi san lai cun Russia tin an ko hrih lo ih Soviet Union a si sawn. Operation Cottage hi 1943 kum August ni 15 ihsin August ni 24 karlak a si nain US ralkap le Canadian ralkap mah le mah an kah awk ngaingai ni hi cu August ni 16 ni ah a si. Japan ralkap pawl hin an bum mawi meimei ho ngei aw. Leitlun ih operation hlawhsam bik lakah a tel kei cu. 1942 June thla ihsi khan Japan hin Alaska le Russia karlak ih meisa tlang pawl umnak tikulh pawl sinthi rawmei peh vek ih a tlar zenzi tein umnak Aleutian Islands tikulh artlang tluan sung ih Kiska tikulh cu 42 kum June thla ah an rak la ih a hnakum 1943 May thla ah a kiang ih Attu tikulh khal an la thei. Hi lai Japan pawl hi cu lungruh ruh seh ngaingai, fascist samurai lungput keng an si. Dungsip hnak cun tiah an zate deuhthaw ih an thih hnawh hnu in tulai kan thuthang ṭongkam takin an thazaang run silhkhahtu ralkap rung thleng pawl in an run la fel thei. Tikulh te men vek an si nain Asia khuamual le America khuamual kartu ralrelnak hmun poimawh zet le lehhnu santhuanthu vivo ih hmun poimawh ding an si ruangah ṭangrual ralkap pawl hin a kum lala ah an nuai sal. Cuih kum 1943 August ni 15 ni ah American le Canada ralkap kawmaw Special Force hlir commando 34,000 in Kiska tikulh an luhhnawh. First Special Service Force, FSSF, an timi commando rual an si. US ralkap Infantry Division pasarihnak le Mountain Infantry Regiment 87nak commando rual in August ni 15 ni ah khan an rak luhhnawh hmai ih, tikulh ih a khatlam ral ihsin a thaisun August ni 16 ni ah Canadian Infantry Brigade 13nak in an run nam ve. Raldo lawng 95 le vanzam tampi in ralkap thazaang an sek aw. American le Canadian ṭangrual ralkap pawl hin Kiska tikulh an va luh ah hin Japan ralkap ruhseh taktak 50,000 hrawng cun ṭan an rak khawh ko ding tiah an ruat. A khui ṭan rak khawh lamlam anih le rak aa ziar lo. Japan siangpahrang thupek Japanese Imperial High Command Order in May ni 19 ni ah khan dungsip dingin thupek an rak si zo ih, July ni 28 ni ihsin an rak sip thok. Mi hrekkhat ngan dan ahcun ṭangrual ralkap pawl an ra thlen hlan zarh thum hrawngah phivir ah an rak tlan hlo thluh zo cu maw? Ziang thei lo cui tikulh kawlawngpi cu khatlam khatlam ihsin an nam veve ih leitlun saklam kil hun naih Alaska le Russia karlak ti cu vursah hnenhnen ih tla cumci mero zam ciaiciai a si. US ralkap kha nikhat ih an rak thlen ton tikah tikulh ih a lailak tiang hrawng an rung thleng zo ih an hun nawr vivo. A khatlam ihsi hung kai Kennedy ralkap lakih an commando pakhat in mero zam ciaiciai lakih US ralkap a hmuh khan Japan ralkap ih ruat in a vun tong pakah lawk mai. Hliah aw thei lo nanana cu meithal zun khat a puah hnuhnu cun American ralkap pawl khal an cak khai thluh ih Canadian ralkap pawl an vun kap ve ciamco. Cutin mah le mah ṭangtlang rori unau hmelpalh theih pal aw in an kap aw ton ciamco ih kap hmaisa deuh tiah Canadian ralkap pawl in American ralkap 28 an kap that ih Canadian ralkap cu pali vial an thi. Sinain khatlam khatlam in hriam ngah hi 50 lai an um. Cuih sap ah thinlung nei zet ih Japan pawl ih bom an rak kam ciami an pal puak bet ih palpuah bom ih tlunah timer bom an rak kam ciami pawl an rung puak dumdo. An cak khai a luar deuhdeuh, an zit aw bet, an tlan, an zam. Ril thei in an accident celcel bet. Japan pawl ih leihuah kuarmi le thil ti pawngmi thangkammi ah an khawng aw bet. A cumi hrimhrim ah tampi an thi bet. Cun an hriamtuar pawl khal hi khua a dai tuk fawn ih an hriamhma le khuasik tuar loin tampi an thi bet. Tikulh par ih theih pal aw ih cuti an kah awknak ih an thih hlei ah Japan pawl ih tisung ih an rak kam ciami bom cu USS Abner Reed DD-256 lawng in a tawt puak bet ih cuih lawng puak ah mi 71 an thi ih 47 in hriamhma an ngah. Ral pakhat hman um ta hnai lo ah mah le mah tawng aw sual le cuti accident le bom puak ah ralkap 313 rori an thi si cu. Ka thangaw awk awk, ka thangaw awk awk tiah Japan pawl cu an hnikhek kho rero ta kei cu. Ral pakhat kha um riai lonak ralram ah mah le mah nuai aw in leitlun san thuanthu ih Operation Hlawhsam Hminthang tiah hi Roling Operation Cottage hi tuisan tiangin sim le rel a run hlawh tata. Aw, kan thuthang a cem tiang in ngaisak ruangah ka lungawi ngaingai. Simlam khalah thuthang thar hlamdang thawn tonawk sal kan zuam ding ho khaw. Chin Info duhsak ih a rak ngaitu duhdawtmi nu le pa u le nau pawl nan zaten sun ṭha ni hman nuam cio uh law.